Ana pan tau hitin. Avelin program hin phong lha kit inge. Neokhat hung kikhel di jeh in themkhat nei kisuhtoh ding uvin temna kahin nei in. Program Nu Ningjalam Haokip lhansong hondohna program amun KP Thingphijang, aphat 11 akitin, tu hi themkhat chu hung pel tan hijongle, ini pat vaigei jep u hitan tin. Anikho 21st May 2025 Wednesday. Conduct ahile Pa Thongkholun S Khomunnom keima kahi tan. Phat pat taona Upa Khaisat Masemjang hin tin. Phat pat taona akichai chai le song hondohna houbung mite phat hung hin tin. Song hondohna hi lhan langa houbung mite in abonchan kei amahon ahin kiconduct di. Ahung kichai chai le chilang ihin jot diu. Chilang ihung lhun lhun uva ahile, lemna thusei a hung kipan kit di. Lemna thusei pan Pa Khaigin in, J Khomunnom in phat ahin kilah ding, chujou teng le. Aman lemna thu ahin sei chai chai le, B Vengnom houbung mi ho, houbung ho phat in ipe diu. Chujou teng le song hondohna thu report. Chuchu hin tin, pute phat hung hin tin, LIK te phat hung hin tin, phat ong hin tin, kin neite phat hung hin tin, chule phat khumkhana le taona cha chu hung chalha di hin tin. In simlhah bang uvin i phat ho ana pan tau hitin, nga di jong chu aum behseh tapon. Tunia lhansong hondohna hung ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin seina toh kilhonin, phat pat taona ding Upa Khaisat Masemjang phat kahin pe. Pathen koma tao ute. Lungsetna le khotona dimset hing jing ka Pau Pathen. Tuni nikho jong nikho phatah neimusah kit jeh uvin namin kathangvah uvin nakoma kipa thu kahin lhun u ahi. Nu Ningjalam lhakisa ama lhansong dohna program te ho hiche lai muna khosung mite ahilouleh akho muna um kasopi pau, katupau Sempau vin ama le a insung mite hon ahin ngaitona ho, khulanga kona ahin hetsah ho dungjuiya kitup tah a tunia jong hiche song kihohatna hilouva nangma kithopina le panpina joh a kachai chan uva na Lhagao Theng puihoina le umpina ngaichan i huhhingpu ka Pakai Jesu Christa min nakoma kahin thum in ahi. Ihin phon bang uvin program hi chilanga hin tamthim aum nalai in adei hon hung kilah thei u hintin. In phon lhah bang uvin tuin houbung ten phat akilah diu ahitan, lhan langa iche diu, lhan hondohna bon a amahon ahin conduct ding. Hiche program chilai a um sese hi ijou le lai a kin ka continue kit ding ahi ti chu kahin hetsah toh kilhonin, houbung te phat ipe tauve. Masan tunia lai muna hung kalsong ho jouse chung cheh uva kipa thu kahin seijin. Laiya iga kimanchahna diu hi neocha hin seidoh leng. Tua hi chairman pa in, ka community uva chairman pa in, ka houbung chairman pa uvin, lamkai lang ho kakou chu ahung, aboi jeh uvin hung thei tahih. Keiho houbunga chairman pa in hiche hi ribbon hi ahin che ding. Ahin che tan jou le khajan pa in, ama in keiho dan dungjuiya chu ahin bol ding ahin, simtho ngan hung hi ding ahin. Hiche chu hung kisim jou phat le Sam 1na pat a 150 chan hi mi ijat ham khat kahung kihop uva chu kahin sim diu. Chu kahin sim jou, chu chu achaina hung hi ding ahi ti chu ahung khom hon neina hetpeh uvin lang. Tuin ipi hijongle phat ho gai ana pan pai u hitin. Houbung chairman in hiche hi in hondoh peh uvin tin, hile phante. Tuin khajan pa in na, ama in, nang hung ding u pa. Hanvilna, amin dungjuiya, amin dungjui kiti le, amin ama hi, amin Miriam hin tin, Miriam, ama amin dungjuiya hi, keiho, houdan dungjuiya, amin dungjuiya hi, Sam ti diam. Hung kisimpi ding tin, amin, a spelling dungjuiya chu, ama alhagao dop sang theina dinga Sam hung kisim ding tin, la pan jing u tin na. Yehu nira nina la na Yesu Yesu ni khana, ni kha tima fana betura bismiro niri alo ki alka dula tuna mle ko ko Elohim. Ma ahavti Toratecha hayom hi sikhati ma mi oyevi tichami mitzvotecha ki leolam hi li michol milamidei hiskalti ki dovotecha sikha li mizakin et bonen ki pikudecha natzalti michol ra kaliti הרגלי למען אשמעו דבריך מצוות פתך לא סלתי כי אתה הוריתי מה נאמן נמלטו לחי חיים הריתך מדבש לפי מפיקודיך את בנאו על כן שונאתי כה אורח שכר. Rai on וחלצני כי תורתך לא שכחתי ריבו וקלני לאמרתך חייני רוחו מרשעים ישועה כי חוקיך לא ירשו רחמיך רבים אדוני כי משפטיך חיים רבים רודפי וזרעימה דובותיך לא נתיתי ראיתי בגדים ואת חוטאת אשר אמרתך לא שמרו ראיתי כי פיקודיך היטיב אדוני כשדך חייני רוז דבריך אמור ולעולם כל משפט צעליך ידידיך שונאי וחוננוני הביאני מצוותיך יראוני וישמחו כי דבריך נחלתי ויראתי אדוני כי צדק משפטיך ואמונה ניתני הנה חדשך לנחמני כי אמרתך לעבדך יבואוני רחמיך כי תורתך שעשועי ישבו צדיקים כי שכל הביאתוני אני אשיח בפיקודיך ישובו ליראיך ויודעי עדותיך תמים בכוחך למען לא אבוש. מה אהבתי תורתך כל יום כי היא שיחתי מאויבי תחכימני מצוותיך כי לעולם היא מכל מלמדי השכלתי כי עדותיך שכלי מזכימים את בונן כי פיקודיך נזהרתי מכל רע רע וחילתי רע רע למען אשמעו דבריך משפט פתך לא סלתי כי אתה הוריתני מה נאמנים לצור לחי אמרתך מדבש לפי מפיקודיך את בונן על כן שנאתי כי כה אוראה שכר. Hichan chu ama amin dungjuiya asim na hin tin tun Kaddish hi koi sei. Ken mama ka sei di ta. Sei ta. Al Israel. Al Israel na. ויגדל ויחדש מרבם, ימתי באחרית וזעם ומחדש ושמח פוקני וקרא משיחי, וחייכון ולמחוכי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. איש מרבם יברק לעולם ולעולמי מיה ירבו ישתבח ויתפאר וירומם וינשא ויתהלל ויתעלה ויתעטר שם קדושיו בריך הוא לעולמים כל ברכת אשרת הצדקת ותנחמת אדם מלמד ואמרו אמן. על ישראל ועל לבנון ועל תלמידי חכמים ועל כל תלמידי תלמידיהון. נתעסקן באורייתא קדישא דבאתרא הדין ודי בכל אתר ואתר יהי לנה ולכון לקינה וקדושה ורחמי ממקדם מרי שמיא ורם ואמרו אמן. איש למרבה משמח חיים ושבע ושבע ונחמה ושבע וגאולה וסליחה וכפרה וריבה והצלה לנהוג עמו ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברכה משרה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. המרחם על כל בריותיו הוא יחוס וימחול, ורחם על נפשי רוח ונשמת שאול מרים בת שרה רוח אדוני תניחני מרים בת שרה בגן עדן. Na lungdei lam hi ana sem ka Pathen u chule ka pu ka pate Pathen, David le achilhahte lhengdohpa. Vahchoi la le thangvahna la sem lhengdohpa. Nangman la bung ka sim ho hi na mi hepina jal a nei gelkhohpeh ding ka kinem e. Keiman hiche la ho hi ka sah teng leng David in asah bangin nei gelpeh in. Ama chonphatnan ei huhdoh tauhen. Hiche la bung ho hi keiho phatchomna in pang hen lang. Athucheng le athugol kihomtoh ho le aokai dan ho hi keiho phatchomna ding hitahen. Hiche ho hin ka chonsetnau hin ngaidam hen lang, migiloute sunem hen, vanlal touna kimvel a ling le khao um ho vattan hen. Khangdong hon alungsetnu toh aumkhom bang hihen, asopi kikah a kilungsetna le lungkitoh a kivopkhomna umsah hen. Chule hiche kivopkhomna sunga konin lhagao phattheina hung lhung hen, lhagao damtheina hin polut hen, ka bolkhel jouse eisutheng uvin pang hen. Ka chonsetnau ngaidam hihen lang, ngaidamna hihen lang, ka suhkhelnau suhmangin pang hen. Leng David in hiche la bung ho asim a kon, na ngaidam ahi bang chun keiho jong nei ngaidam un, hitia kisei bangin asem in, na chonsetnau angaidam tan, nangma na thi lou ding ahi, ka hin kum u alhin masang sen hiche leiset a nei ladoh hih un, kum lhingset kum 70 nei lhinsah un, chutile ka suhkhel jouse ka semphat man diu ahi. Leng David chonphatna chun keiho eiveng jing uhen, keiho chunga lungneng in lang, kisihna dihna neiya na koma kahung kile kit kah un nei ngahdoh un. Na goukholna sunga icha louhel a na mi hepina a chun phatthei nei bouna jeh chu hitin akisun e, ka lungset ding dol ka lungset ding, ka khoto ding dol ka khoto ding ahi. Hiche leiset a nangma koma la kasah bang un, ahung lhung ding leiset a jong la sah theina ding chanvo nei peuvin. Pathen, la bung kasim sung uva hin la ngaitah le kipa thanop le hapa a kipa toh kitho hen. Loupina chu Israel te chang hen lang, choi-atna le hoina chu Pathen insunga keiho nikho lai ngei in hung lhung tahen. Amen. Selah. Abon in na, Tehillim chai u siu chu abon in sim cheh u te o. Leibel banga kiva kegui ding ahi tin asei jeh in, hiche chun tuhin bol leng ho ching thei un, kigel thah u. Ama Hallelujah. Asim jouna, Sam sim jouna, taona hin sim sei. Zion a kon Israel lhatdamna hung doh intin, Hashem in soh kihenna a um amite apuikhom niteng, Jacob hapa akipa ding, Israel kipa thanom ding ahi. Hinlah midihte agenthei teng uleh, huhdohna ahatnau chu Hashem a kon ahi. Hashem in amaho chu thilphalou ho a kona ajamdohna diuvin akithopi in, ama kiselna anei jeh uva aman ahuhdoh ding ahi. Nangma thu hihen Hashem ka Pathen u chule ka pu ka pateu Pathen, labung bunga kihom ho, labung bu khatna, bu nina, bu thumna, bu lina, bu ngana kasim chai u, na Torah lekhabu nga toh kitoh, Bereshit, Shemot, Vayikra, Bamidbar, Devarim. Nangman kasuhkhelna jouseu nei ngaidam uvin, kabolkhel jouseu nei ngaidam un lang, na angsunga kachonsetnau jouse jong nei ngaidam un, kisihna dihtah nei pumin na koma nei puilut kit un. Na kin bolna lampia nei pui un lang, na Torah kasim theina diuvin kalungthim u nei honpeh un. Na deilhen lampi chunga damtheina hin solin, soh a kihente zalenna pen lang, songkul a tang ho chamlhatna pen, na mi Israel te lah a twi chung le twi lung chunga kholjin ho le hinkho mang ho chu adamlounau le akisuhkhahnau a konin alhunna diu mun chu adamtah in lhunsah in, cha nei theilou ho hin geldoh in lang, amaho chun nangma kin bol ding le nangma gingtah hinkho mang dingin mi damthei tah cha hin nei uhen. Na mi Israel te lah a naovop ho hi apengsol louna diuvin vengtup in, chule apeng lhatil ho chu na mi hepina bulhingset jalin thilphalou a konin vengdoh in. Naosen ho noichepsa nupi ho chu noitwi bulhingset in pen. Na mi Israel insunga chapang ho hi lhagao boh le natna jouse a konin huhdoh uhen. Na Torah sim theina dingin hin khanlitsah in lang, Torah chu sim dinga lom ahi jeh in hin sim uhen. Thilphalou a konin vengdoh in lang, ganhing gamna hise Satan chule thilphalou bolna dinga lungthim ho a konin vengbit in. Na mi Israel te chunga thukhao tah a kitansa ho chu noimang in. Gamvaipo hon kachung uva thilse agon u jong lenmangsah in lang, amahon ahi ding banga dan kisem toh kitoh a vaihom uhen. Na semsa jouse chunga phattheina le lolhinna lhung hen. Kakihinso theina diu lampi chu nakhut kihong jal le naphatna jal in neisempeh uvin. Chutile na mi Israel te hi koimacha chunga kingai pouving kating, namdang chunga jong kingai pouvinge. Ami takip hi akihinso theina diu lampi pen lang, mi jouse hi angaichat subulhit peh soh kei in, kin loi tah in lhatdamna hin lhunsah tan, chule muntheng chu loupi tah in hin tungdoh kit tan. יגדל ויחדש מרבם, ילמד ביראה חירותי ומלכותי ושמה פוקני ויקרא משיחי, וחיי כל מלך וחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבם יברק לעולם, ולעלמי עלמיא ירבע וישתבח ויתפאר וירומם וינשא ויתהדר ויתהלל ויתהדר לשם קדושה ברכו, לעילא מכל ברכתה אשר אתה תספחתה ונחמתה דעם יום בימיו ואמרו אמן. יש למה רבה בן וחיים ושבע וישועה ונחמה ושבעה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה מכל משה ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו עושה שלום עלינו ועל כל משה ואמרו אמן. אמן. Kipa um in na, akichai tan houbung te, tunia lai hiche ibol ho chu, hiche chan chu hung hi ding tan, tua hi hall langa iche kit thei u ahitai ti chu kahin sei e. Candle det ding o, kahi. Candle det ding ding chu, hung uvo. Candle det pa chu hung uvo. Nungai ta ri o. Wai, lai ta. Athi le, athi ta chu. Konin la, kon chu ni sot ta. Hello, hello. Touna, i touna diu kijot u tin, kisutup kit taute. Hello, hello, kipan kit taute. I phat nau, abana na jom kit tau hitin. Chilang hin ngai vo, chilang hin ngai vo. I phat nau sujom kit taute. I hung lhunsot ta diu tahsan umin, Chadon Pu Minphat ana sujom kit tau hitin. Tua hi lemna thusei, Pa Khaigin Jikhomun nom hintin, aban teng le B Vengnom houbung ho kitin, among kichai chai le. Chimasang chun, chila houbung lamkai hon phat an thum uvin na. Chiteni chu che kop sau hitin. Lemna thusei kichai chai le houbung lamkai hon phat an kilo kit ding, chujou ta le B Vengnom houbung ho hung hi ding ahi. Tuin lemna thusei pa phat kan pe. Amasapen in tuni nikho phat mantam tah eihin peu, i sempau Pa Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni nikho a hung kalsong, hiche program a hung kalsong, sah le lhanga, u le nao hin, Lamka langa kona hin, Leimata lang lhanga kona hin, chule hiche khotol muna kona hin, ahung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kan sei e. Amuna um kei le kipa thu sei jong hi nom ding ahin. Eiho gamla tah a kona tuni nikho sa hung kalsong a kipa thu hung sei hi ahahsa thim in. Ipi hijongle tuni nikho hi eima hon i sem thei u ahipon. I sempau Pathen in loupi tah a nikho pha i sempeh u toh kilhon a, boina thei jat chom chom program tamtah nan dalhah uva, hiche program lolhinsah thei a nahung kalson jeh uvin jong avel in nachung uva kipa thu kan sei in. Chule houbung te, Judaism community ten natohna ho, nasonghonna ho chu, numei chapang ahin, nupi upa ahin, chule loi le gol te ho nahiuvin, pan nala uvin, napanlahna chung cheh uva kipa thu kan sei kit in ahi. Chule tuni nikho hin sei ding tamtah um intin, hijongle keima hi tuni nikho a hung kalsong maimai kahi jeh uvin, ana che masa a hilai muna song hon thei dinga nasem ho hin, chule hiche lai muna hall seat arrangement nabol ho hin, chule neh ding eisempeh ho, tute chate ho hin, nu le pate ho hin, amaho jouse chunga kipa thu kan sei kit in ahi. Hichu tulai hi nikho hi mi jouse aboi jin, koima chan tuni hi ka ong e ti koima cha um talou hin, hitobang phat laitah a naphat mantam tah ho nan kailhah uva, tuni nikho a hilai muna ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu avel in kan sei, kei phat chan chu tante, kipah e. Jou a kan phon bangin houbung lamkai hon phat an thum uvin, amahon phat hung kilah jou teng le B Vengnom houbung hon phat nan kilah pai diuvin velko umlouva kahin ngense ding. Kipa e, ipi hijongle, mihem hi jeh uva chu neokhat ana kikhel jeh a chu phat kahin thum ahin. Hiche masanga chun, ipi hijongle tuni hiche laiya na um talou Nu Miriam lhansong hondohna sah le lhang jit le vai a hung kalsong ho jouse, nabonchauva chung uva i sempau Pathen minin kipa thu kahin sei jin. Kipa thu neokhat hin sei ing kating. Chutah le, keiho a dinga, Judaism community a dinga chu, headquarter ti tobang kanei u, B Vengnom community te ho jong, tom ngai so a, hiche laiya phat bui henlang toh le tham tam jongle, hilai muna keiho community program a nei hung lhahpi jiuvin, Vengnom houbung a pat a hung kalsong ho jouse jong, Hapa Hasem minin achung cheh uva kipa thu kahin sei kit uvin, keiho houbung Magen David te in. ibol khel lou neo khat kati chu, ajou a chu, hiche hi ana sim lha ding ahin, ana kisim lha lou phat na chu kan sim lha ding ahin na. Hichea dinga chu phat kan thum ahin. Nu Letningzalam hi 1981 kum in, Pa Chungsei Haokip toh Hasem Dantheng a ana kicheng lhon in, Hasem Goupi chapa ni le chanu khat anei lhon in ahi. Chule ama hi minu lolhing tah le fel tah ahin, tahsa damlou jeh in angaichang a insung mite le khosung mi jouse dalhan Hasem koma acholdo tai. Kachin cheng le toi ngai cheng ahung ni le Lumsong nu mang koma ache tai hin ti u. Nu Miriam Ningzalam apen kum ahile 1956, keiho Ivrit calendar, Hebrew calendar a chu 5717 ahin, athi kum chu ahile, tarik 21 May 2017, keiho Ivrit Hebrew calendar a chu ahile year tarik 25, 5777 kum a ina dalha u ahi e. Anoiya kijih hi. Kasei nang koi het jingna, Janglum song kitung jing jing o. Kum sang lenggam hun kahsen. Song nahin dopi naloipa Johanan Chungsei Haokip, Eretz Israel. Hiche chu alhan songa kijih chu ahelou jong ni um maithei u ahi jeh a chu na. Mipi anga chu kan simdoh ahin. Kipa thu isei nau hihen lang isei lhing lou jong um ding ahin, ijo jouse chu ikingaithem uva, ihi ding ahi ti chu avel a nakom uva kahung tao ahin, kei phat hichan chu tante, kakipah e. Mi vengnom houbung ho phat kahin pe. Hello. Lampi abui jeh in mi jong tampi jong kahung got u ahi, hijongle, kakisuhkhom nau chu neokhat abui jeh chun, dei bangin kahung kikhom lhing pouve hijongle, in neite langa, ho in neina ha ihethem in lang. Tua keiho houbung Beth Shalom B Venglum kahung kalson nau hi ahile, Nu Pi Miriam Batsara, ama hin, ama het jingna ding a, keiho houbung Beth Shalom B Venglum in belkang khat kahin choi uvin, hiche kahin pe diu ahin, hiche chu Beth Shalom B Venglum a dinga kaseidoh sun chu hin tin, seikhel um le kingaidam ute, seikha um le, Miriam Batsara ama lhagao dopsangnan pang tante, kipah e. Amaho thilpeh ahin pe jing laiin, songdoh thu report akitin, hiche hi koiin asei ding ham, kigingsa um ding kahin ti. Kipa um lheh jengin, ahivangin vanlang hi vetna hile, aboi thim tan, achom thei pen in hin sei inge kati. Hiche song hin tun dinga hi ka paneo le ka u hi ana kihou hin ka upau hi. Ale insunga ihesoh kei uvin vangsetna ka u in anei a, hitia chat theilou a um phatna chu, akikhu ngai ngai ding jeh a chu kei hin ipi hile hiche chu boldoh lou a khu ahi. Kin lentah khat ahin hiche iboldoh teitei diu ahi tia chu kahung kipehlut jing le kei jong, ipi ham, kahung lhailutna kei chu kahung kipehdoh jing ahin. Ahile, hiche vang kei kahung dam kit ahin, natoh jong hi dei bangin ahung chal thei tapon. Amahon jong sum le pai ahin thot uvin, amaho chun angah lal tho tauvin, ahivangin kei langa hi kaboi jeh chun, ban nei chan ana kiche jom thei tapon, chukah lah a kakipana khat hi, U Go ahin, Lalboi ahin, mistri teni hi. Amani hi kipum ngen si a, nadei dan tah hon a nabol hon ding ahi, akiti a, amani hi ana kimo ngen si jing ahin. Hichea chun amani jong tom pan, tom ngaina ahin so honin, boina hahsatna, thinglhang mite hahsate chu akinei soh kei in hijongle, thil dang dang sangin hiche ahin gelkhoh honin. Ahile, langa khun, kholanga, Lamka langa thil hin thot ding ho hi akithot jou ji pon, kiphat lam aum mama jingin, ahivangin amani hin hilanga in aum honin angah ten tun jing ji honin, thei kham kham a chu ana kithot thotna, thih ho ahin, ajole granite ho hin nahet soh kei diu hin light jong aum pon, ahahsa ahin hichea hin, gari a kihap min, akipuna jong hin, hahsa tah tah in akipolut jin, lampi kah a keh kha ding o, ahilou le, choi akisubal ding o, ti ho hi, tampi akigel in, a gari neite jong hi, asei jat u chu, bhara asei jat u chu, ipi ham, kinel ngam talou. Asei jat jat u kipe jing, sum tampi kiseng a hung kisem ahin, ana kidam thei a, ana kifel diu hile chu, tuni dia hi, go le dai kicha lou hi lam a diu a chu ina chai diu ahin, ipi pi hile, Pathen phattheibohna jal a tunia hondoh thei a, eisopi upa Pathen thangvah in um hen lang, chule, pate ho ahin, naote ho ahin, ute ho ahin, Israel a umte ho jong, tuni nikho hin naveu le amaho in jong, lhinglel tah ahi jongle amaho jong ana kipah uvinte ti jong chu kahin seidoh nom ahin, phat u jong hi agan nalai theina lam in mang tau hitin, hichan chu hung hita hen o, seikhel seival kingaidam un ti chan chu tante. Kipa umin, lhan khuna chu nikhat in Tuibong bazar a gari khat in ahin pun, hoilanga koiya hi ahita ho kipu kati kalungdon kei le tunin la hon ana kitung in na. Lhan bol ho pachat um mong mong in, light lhun louna muna electric sol ding um chu kana lungdon thim le, ahung kikhol khol le, Tuibong a kaga mu chu nin hi dan. Phat aban na chalu hitin, Pute phat, Pu Thangmang Gothol hintin ama hung na chu na. Hintin aman phat akilah chai chai le alai ke insung mite ho in phat ahin kilah ding, chujou le phat ong um ding hin. Tua phat ni in lha chai phat nom le phat ong um ding hin, tia chu phat nei nom le. Hoitah na kigin uva chomcha cha sei dingin jong temna kahin nei uvin na, tun Pute phat kahin pe. Kipa aume ti jeng tau hitin. Tuni nikho hin kangaito a le, kalungthim a hin tampi sei ding hi kanom in, ahin phat hin eidei lou ding ahin. Tuni hin kangaito a le, kivangpha hen lang le tuni a hilai mun a kiding lou ding ahin. Mi khat pa in, aloipa kom me hin tep taro tile kei anung pen me tep min ning an si ve ti dan ahi. Tuna hi insunga dinga thusei thei lou pen hi jong leng, kapate ho hi ahung thei tapouvin. Hia chu molmo tah hi jong le keiman chomcha kahin man ding ahin, amo abou, pute jong ahung jao nai ti chu tute in imit uva, amit uva amu ding deichatna bouseh a chu kahung ahi. Hia chun kangaito nai le tuni hin thil tampi kisei jong le phat nei dei lou deu jin kagang hin. Kani hi angaina mong mong e ti hi tuni chan phat jong hin aphotchetna akimun. Ijeh inem tile kani hi thalhom tah le chuteng le thalhasam tah hi jong le aumkhom hon a pat na hi kagang hin ichan geiya nalungsetna nakhoto ham ti hi kangaiton phat ho ache jouse ho hi kahin vet nai le kagangpa hin kani hi angaisang mama jengin, koi tabang ham khat chu hile hichan galgam a kona hi hitabang program ho jong geldohna um talouva, hitia chu ngai jong le angai lou bang ding ahi. Ahivangin tuni ni tabang kin lentah khat aji ngailutna, katute dinga jong anu ngailutna, insung mi mu ding le pute mu dinga lamdoh thei a angaito ho hi kangaito a le kakipah maman, amaho jal in kipa thu kahin sei in Pathen kathangvah in. Chuteng le hilai mun a um ka u ahin, ka upa u le ka unu ahin, chuteng le tute ho ahin, ahin gong gal a hitabang ngailutna jal a song ho jong kilom tah a ihin boldoh ho hi kangaito a le insung langa jong hin kingailutna akan khom e ti hi kichen tah in kamun. Song jong ahoi mama jengin, hichun kangaito a le keima changval le ang hin asong jong kavet le kalung alhai in, houbung in aboipi dan, insung min aboipi dan ho kangaito a le tuni hin kipa lou thei ahipon. Hia chu tampi amani history ahung umkhom hon a pat in kisei hen lang le lhisoso na thei tampi jong um ding ahin, Ahilou le thil jat chom chom geldohna jong um ding hin hiche jouse chu kisei sei jong le phachom talou ding ahi jeh a chu tuni a hi kagang ahin, katute ho jouse nathilbolna chung uva kakipah in, kalung alhai in, Pathen in phatthei naboh uvin tin, Pathen in naumna cheh uva tute ho jouse mun sang lai lai nakoi uvin tin, lei nou nou na hamhing dum lah lah Pathen in nabonchauvin ma napui jing tauhen ti chu achomlam tah a kahin seidoh in tin, seikhel ma kingaidam u te kakipah. Khalaite ho phat. Amasapen pen in hitobang hetjingna, songphuna nikho, songdohna nikho ho damsel a, aphat le nikho a eipuilut uva program saojo jong eihin chaisah pau. Tua jong mipi ho hiche chung thua kihoulim khom thei dinga phat pha eipe pau pa Pathen thangvahna sangpen pen kapen. Chule tuni kei hung houlim ding hi, alai manai inkon sunga dinga chu nopni dani chule ipi nikho hijongle ikiloikhomnau ahat theina ding le, ikipanau achomkim theina ding le, ilhaset niuva ikilungmon theina diuva chu committee khat ana kisem ahin, insung pumpi homa hiche committee chun phat chomcha kaga lah ding u ahin, ahinla ichennau mun hi mun chom chom ana hi jeh toh, akhang hi amasa jep, anukhah jep kium dungjui chun, athusim a, ama thusim ho hi mipi ho hetthei dingin seithei ganei hih u jongleng, tunia thil kibolna kitong ho hi ngailutna jal a kibol ahin, ngailutna jal a kitongdoh ahi ti kahen, hijeh chun insung pumpi in gakiloikhomna chunga kon chun tunia hiche adehsetna hiche insunga ding hin nathilpha bol ho insung pumpin jong kahin kipapi uve ti chu kaga phongdoh nomin ahi. Songphu kiti hi ipi ti ding ham, thil phatah, thil kilom tah ahivangin mi jousen akibol jou poi. Ahinla hiche hin jou theina hi alhangpi a chu nei le neilou jeh in jong kaha vet poi. Kingailutna in hiche hi atohdoh ji ahi tin kamun. Hijeh chun achesa khat, aum talou khat, athisa khat, abeisa khat chu hetjingna akigeldoh gun kei jeh a chu hitobang a kitongdoh ji ahi ti kahen. Hijeh chun kingailutna insunga aum jing hi kahin kipapi uve ti toh kaga phongdoh nomin ahi. Hijeh chun hi tunin jong tahsan dolin houbung chom chom in ahinauva konin jong hiche isopinu, inu, Ningjalam hi houbung hi eiho pu le pa min sah dolin jong min ngaitah ahin, chule ahoubung chanpi, ahoubung mipiten jong min ngaitah ana sahpeh uvin. Tunin amaho lamkaina in song honna iti ding ham, songdohpehna a program chu kilom tah in chai in ahung um tan, ken jong kahin kipapi mama uve ti chu tunia insung pumpi thakhel a houbung ho chunga jong kipa thu kaga phon hin tin, isei bang u chun kei hi ama thusim hi kana ha het gilbeh lou jeh hin program hi adang akhel thei khat ni mong le kana nom ahin, ahinla hiche lang joh chu hilouvin, kiloikhomna chena dol a chu nana lah ding ahi tiu le kahin le lah ahi bouvin, sei ding tampi jong kanei poi. Tuni program na kitong thil kibol hi, amun hi agavang jep jeh, lampi hah jep jeh hi hin, ipi ti ding ham, insung mipi ho hin deibang in akiup jou poi na. Hiche hi aphatmona khat chu kasah, adang hi abonin pha kasan kalung alhai in, insung mipi tamtah in i-up theilou pau hi ken jong phamo neo khat kasan, ahinla insung mipite hon keiho in kaphondoh u hi ilungkimna diuva kaphondoh ahin tin, nopmo isahpi lou dingu, igam u, igo u, amun ahung vanglah jep jeh ahi. Chule aphat ma hi emergency tah a program kitat masa a, kouna lekha kihom a, tepna kikou lele, na ogin chu ana ging masa jep lou ahin. Emergency tah a ibol uva, a program hi gangthei pen a in dal u ahi jeh ahi. insung mipite koma jong chu, insung mi ho koma chu, a insung cheh hijong leu hen ikiloikhom nau, Laimanai inkon pumpi homa dinga hi, ahina bang tah a hung kiop theilou pa hi, insung mipi ho koma ngaidam kahin thumin ahi. Hiche a chu tunia hung khom jouse hin, insung pumpi ka cover u ahitai ti chu committee ho hi neina hetpi diuva kaga tem hin tin, tuin ama hetjingna dingin, inu u hetjingna ding hin committee in jong thilpeh neocha in peuving kating, hichea chun a committee sese chu chilanga khatvei vang chu ga dingdoh leu hen phante ti chu ga phongdoh nom in, achoi thei khat in choi uvin lang, secretary pa hin adang ahung um mai jongle hilanga hin ga dingkhom u tin, chi thilpeh pehdohna phat iman ule, committee te phat achaina hitante. Kipa umin, phat hin mang teni nathem lhon in, chomcha cha kitup selsel imang uvin, nangni chunga kipa thu kahin phongin. Abanin phat ong hung hidei tai. Phat ong a kahin sei bangin, phat neinom hon chomcha cha kitup selsel a in lah diuvin, koi tobang seinom nei um ahile phat ong kahin hong e. Amasa penpen in, chapang pen hijing jongle, tuni nikho hitobang program ho hi mi tamtah in agon a, boina le hahsatna jeh a gongdoh theilou tamtah um jongle, Pathen in eiho insung, chuteng tahle hiche khosung vengsung a nu le pa te ho, kapi kapu te hon program nahin gon uva, tunia lolhing tah a phat akim lang chan che thei a damna eipeh pau, i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng tahle tunia hung jouse jong keiman kangailutna in nabonchauvin chibai kahin bol uvin ahi. Tunia kakipana pen chu tuni hin hiche mun a khol le veng a kapu te ho, kapi te ho thina manna natoh jing jongle, tunia kapa le kanu in khosung vengsung ahin vettup lhon jou nunga, ahiloule, anaote chang, angailut chang toh, khosung vengsung mi toh achen khom nunga jong, khoneocha in hitobang a program lentah ahin gon uva, tuni nikho a program ho hin gongdoh a, lunggel ngaito hin nei a, kapa le kanu chunga avelin kipa thu kahin phongin ahi. Tuni hin kapu jong aum nalai in hijing jongle tuni hin hitobang program ho hi mi tamtah in, mi upa hihen lang, ahiloule khosung vengsunga haosa hijing jongle, hitobang a anu neote, apa neote gelkhoh a program gonglou jong tamtah aumin. Ahinla tuni hin kanu le pan agelkhoh a, ama dinga anu neo hiti jing jongle, kei a dinga kapi, ngailutna jal a hitobang song ahin hondoh lhon jeh hin, kei le ka insung mite ting katin ka inneipin jong, adan tah chu bel hin choi lhon lang kilom tah hin keini jong, phat kon chan a kahung kisuhkhom lhon le kahung jeng lhon ahin. Hijeh chun kapa hi pon khat beh kisilpeh le ti chu, deisah jal a hung dingdoh kahi bouve. Kapa hung ding in tin. Kholou na. He pu, hung ding o, nang. Hung ding ta, hung ding ta. Khatvei lim hung kila veng katin, chang khat chang ni gasei veng e. Kakipah mong mong e, kapu jong kaginchat sangin che theilou tam kati le, ana che thei nalai in kagel lai le, kakipah lheh jeng in. Tuni a hi, keima insung thu neo khat kaga seidoh nom in, ka inneipi hin, Laimanai te, Laimanai chungchang thu akisei sei jeng a le, agam jong kamu khapon, kho le veng jong kahepoi ti hin, tuni a hi, kei hile thina sia kho 77 kum a kana pen ahin. Hijeh chun napenna gam, Laimanai gam, naphung u, nagam sung u chu gavel te tia hi, tuni a hi kahung kalson lhon ahi ti te chun kaga sei hin tin, tohna tobang kahin sei hin tin, tuni a hung jouse nabonchauvin avelin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e, kakipah e. Adang um talou na. Kipa umin phat aban hung chal u tin. Kipa umin hitobang ngailutna jal a nakitong ho aloupi mama kasa in tuni jong hi ingaito le u le nao hon jong nasatah in lunggelna anei uvin. Hiche mun hi, U Khaipa uvin haosat mun ana semna khat ahi jeh in, kei jong tuni hin kangaito le khoh kasa mama in. Hijeh chun, program a jong, sempa uvin, program a jong namin kan chonsah diu ahi ti chu ka ngaito le, kiche jou le, kiche jou lou dam ti chu ka ngaito le, nom ka chai vang kan neipin nache ding ahi, atin, ama jong chu hung nom ahin, ahana in, ahi ti a chu hung talou a, galjang ten hung tha a, hiche a chu kei hi ka hung ahin, ka kipa um kasa mama jeng a, kho jong atah in, in jong tamtah in um tan, chu hi lampi jong nop tah in ti tan, ka kipan a hiche mun a hi tua jong tu sanga, ajo a, mi tamtah chen theina ding plan ho jong ha gon a i gon diu hin i mun ho a hi. Hiche ho chu eiho dinga khantouna hung hi ding ahi ti jong kan phongdoh nom nalai in, hijeh chun ken jong ka kipana, kan phonna chomcha hung in tin, ima hi jong le thilpeh neocha, keiman jong pon laipi khup khat. Ngailutna jal in, Sempau, ama hung dingdoh en lang, ping e ken. Kei phat tante. Adang um am o? Aum talou le, program a hung kigong bangin, kin neite phat hung hintin, hiche hi Pa Sempau in ahin lah ding hintin. Amaho kin hung kichai jou teng le Pastor Lunkhomang Laimana in phat khat taona le an kong, an neh khomna dinga taona aman ding, hiche chu i phat u hung kichaina ding ahitan. Tuin, kin neite phat hi. Platform u jong hi, hiche hin themkhat hi isumo diu jiuvin tin. Khel le tin le khel go leu hen um thei kit lou hi a chana. Ai, lai hi ti dan dan man diu hin tin. Kipa min, amasatah in program u chaina lang chan ipui hung i Pa Pathen thangvahna sangpen kan pe e. Tu chung i program diu hi achesa phat lai a kisei le, ka pa neo Israel a che kon chun, ama jong hi ana khohsah in, ka nu neo a ineipi angailu in, hitabang lhansong khat, lhansong kiti hi ima a pang lou, insunga atung income umlou jongle, minu mipa khat khat igel u hi, hiche hi iboldoh lou le, hinman umlou, ahilou le ngailutna beithet tabang a ikilah a kipuna, kigel sang khat chu ahi chun, ana gel sang mama khat chu ahi. Itiham khat na, kholanga kalhun phat le, sum le pai iman ngaitong katin, nangma langa nana buipi diu ahi, ti khat chu, kamchang khat chu ana lhakhan ahile. Ahinla ache alhun a pat hin, ama jong hi, ama tile, tulai khantou dungjui a Aadhaar inei, Aadhaar dungjui a ana kisem dan chu apen kum hi ana kisem, lhom kha ti da ham pension mu dinga kinem a langa pension dinga kigel pa chu amu thei hih in. Phat ahung che, ahung chen tua hi pension amu phat chun kaginchat dan in a pension mu a pat a sum dang idang a apotna ding ngaito lou a hiche a ineipi hi nasatah hi alunga um a chu chea chu ahin gelkhoh a ahin buipi ding dan hi. Tukum, kumbul til lai chun a date alha mang chu kihet tahen. Jongle ahung kiman thei phat chun hitabang dinmun hi, kan ngansi ding tuhin sum hin thot in kating, langa cha ana mo pon ti chu ahin sei. Aseina ding dol kihi ahin sei hin, ahinla, ahilanga atong ding abuipi ding pa chu, insung boina ana kinei jeh chun ana kihi thei tapon. Ahinla, hepa chomkhat ngah ute, chomkhat ute ta chu kana kihou hon la, chomkhat, chomkhat hi chu gotwi, daitwi, phat nei hung hi ding tan, kei insung chu la, kabuina chu la, akihou dih lou khat chun aum phat chun. Hilai chun kakihou in, ka inneipi toh, kapa neocha ipui, Thangneo ngansi taute, ama chu boi lheh jongle, adammo te sang chun katiuvin, ama kangansiu le, ama jong chu kaga ngansi tau chu ahung dammo kit in, hospital kalhun u ta itoh, samhat chu kei jong kalung aboi thim in, tukum hi dong ido rona diu ham ti chu ahin. Hijeh a aman a report na chun tute ho angansi a, ama jong lang ana panlah dan u chu, hiche dinmun ho chu phaphat chu ana sei tan. Hiche chu tuni iga kimanchah nau program hi a chu amasa kaga sei ahin. Hiche kanu neo hi, hiti kisei le adam lai hin avangse in, athi nung avangphai kati nom jo bani. Katina chu adam lai in aji in ahilou le achan avet dai katina ahipon. Mi chanlou chang khat dinmun ana hi in, ahung dammo lai hin kum khat val ham, kum ni lang ham khat val chu amit khu mu lou a hing hing jing, mingol ham e hing hing e tile amit khu mu lou a chu. Hiche chu hi in, akei jong kakholai leng jin hile, ka o ja phat le chu hung tou boi tin tuna, o chu lang chu tou tin tuna khat chu abang le akoma le in tolpi jin. Aga kichen ahile, among ho po sei in tuiyan kamong kamit ha lai, hilang kapha, hilang hiti, hilang ho kavet gam eng jin jen ti ho asei ji chun, ei chu ama hetlou chu inu gui abing liu ji in. Imitmu thusim jong helou, imitmu chang tah a insunga kilhung ji chun. Hitobang chu ana hi in. Ama koma kisei lou lou vanga chu, ichan ham khat na chu ilungthim a hi potna ana kinei jing ke. Ahia chu la, iga che a houlim a, aho chomkhat beh houlim lim ji jongle. Mi amit khu mu lou vanga chu, am thei, aga houlim ji a la ahinkho nom dom ti khat chu, ati gel khon. Hiche kaga sei lona pen chu, adam sunga vangsetna kati, hitobang chu koima um kha behseh lou hi jeh a chu. Athi nunga vangpha tile, athi nunga hi, ijun tamtah isei tauvin, aji chate hi mun chom a Israel lang gam, leiset na, leiset kol mong gei ti taute langa, um mong kei u hi a, um mong kei te chun, donse dau jongle chun, kilom tah hin, ahinla ngailutna anei pau hi tuna agui imu pau hi, hiche a hi mi vangpha hina khat chu. Chule adammo til lai in tuni hin, ka inneipi hin. Chuni le chun kei jong katou mun chang le kahoulim ding ati kei in. Ajeh chu adammo lai a hi ama hi sot tah ana dammo in, phailung phaivai a ana pouvin ka inneipi hin. Gari kahol le kasuhpu katopu gari jong ahoi kimu lou, ahoi lou kamu ni le, phai lah a kasot ho ti ho amilmo kei in. Hiche a chu kanu neo jong hin, ana jen tu hi chun ngailutna lentah ana nei jeh a chu. Hiche a chu min hibanga ingailu a tuni le hin kakamchang kakeh lou ding ti chu ana pohna khat hin. Ahinla hijongle tuni hin, ka inneipi chu hung thei kit tapon. Akhuti a le athi nunga avangphatna chunga avangsetna khat na kagel khat chu ahi. Khuti hina le lha le mui nei jong, lha le mui jong lungkim inte. Ijennu, isensahnu in ti khat na chu kipah dinga chu akigel jeh a chu iti thu hin na. Chule ajennu jong chun hi tuni jong chun hitobang dinmun hi kanu kana jen a ina ngailutna ahilou le insunga hitobang mi hina ti ho chu sei lou. Anupa chu asei thei lou jong chu akhoh khat chu hin. Ahinla chuna chunga hin kanute adang ho kaseisetna chu hipon kanu neopen hi, aneopen vanga hi, khankho hepen le michingpen kapa neo sanga jong hi, khankho hena he. Kati le kaseisetna hipon kapute pasal ho sanga jong hi khankho he le thusei them, ahilou le lunggel them mi khat in kana mu in. Hitobang mi chu ana hi in. Amlai in jong insunga, insung tile insung bom a jong hin, thil ipi lampi jong le kinepi umtah khat chu ana kinei minu khat chu ana hi in. Ama jong hi tahsa le lhagao jong le ipi le agel khat gel khoh ahin. Israel Sabbath, Jews, Judaism ahung lut nung Sabbath ahung hi a pat na hi mi dei le ama dei hi kibang kit lou. Adei dan dan Israel lhun nom dan dan chu. Hitobang chu ana hi in. Kei jong chu kalunggel hin, adam sung ahi thei le hin lhung teitei vang le banga ama hin lhung hanang hile alung oi ding ti khat jong kagel da khat ana um in. Ahinla thil ho jouse chu ahi thei lou. Ana kisai tan. Jongle gasei lona pen u chu kanute lah hi ama hi, itiham cha le nao, ahilou le, khankho hi hedih set tabanga kagel jeh a chu, anute dang ho chu mi moi ti nei se hepon, mi hi ching chi chi la ching dih set ti tabang hi a chu. Hitabang dinmun minu chu nahi in. Hiche a chu a inneipu jong hin asuhmil mo a, kalunggel khat nin amin, aman jong jan nu cha kakihou hon chun, tujing tujan hin ahin phone tapon. Ipi nai le, chi kin hi kichai phat phat hon nang hile. Asei lou vang a chu, atup khat, atup tile, hiche kin kichai phat le, ipi bol ngai ati na chu hepon. Ana tup peh peh a chu, hiche chu kajo kah hin thi khat le, ti tabang. Mihem chu in hu sei thei lou a chu. Hiche ajo ni le chu maipahna khat anei ding. Hichu alunggel thupi pen a, atup pi pen ahi a chu. Hiche ibol doh diu hi, amai a ngalal kei a, ahilou le, Pathen henga taona jong dodoh thei tei ding ahi, ti hin taona nei jing kei dingin katahsan in. Hiche a hin tuni hin amin a kei le, ka inneipi kanaote ho, keiho insung in, in mopohsah nu chu boldoh jongle, sum le pai mo hi amaho hin, holanga chu ama loi jouse hi imacha a, thil danga sum hung lou a ta, ahin khohsah jal a chu hi in, igel le kipapi, amin kapan e, kakipapi mama khat ahin. Hiche a hi atong atham, seima bou a chu, kei hi tuna laiya kahung din ahi peh min. Hiche khu jong hi kamu lou lou, asotna sot ahitan. Hitabang dinmun chu ahi. Ahijongle, tuni hin mellom tah in mi jouse chai uvin. Adeh in tuni hin kathusei ngahna lang hijongle kipa thusei, kipa thun lam tah in sei lang. Ipi le program khat kinei ahile, athilsona, songdona, tuna chu program athupi pen tah chu songdona program, ithilso pau chu hin. Hilai a hin ahoubung, kapaneo te ahoubung u, Judaism jong umin, Judaism ho jong themcha ahiuvin. In themcha kachen vang uva hi hou ni kahi. Ahijongle, ihou uva chu ikitah uva i um lele diu ahi ti chu ahi mai e. Khatna ikipun diu ti jong chu akibol deh pon. Chulung chun laiya themcha khat hon chun, nahon mo nakipoh diu ahi, hichelang kin ho chu kitipeh in. Ahi chuna chun amahon jong, eiho banga hi ichanga jong ipi ham khatna chu itao jongle mo hithei thil ahilou hi chun, a member ijat ham ahilou le ti kha hi chu alhom jeh u chun kei jong kana lunggimpi thim kasei le lamkai hon hi hi tin kingaito nauve tin. Kipa um tah in tunin laiya houbung hon mi ahin kihol uvin, program u thupi pen tah chu lolhing tah in ichai tauvin ahile, laiya houbung ho seh hilouvin, chule ahin kitip ho, houbung ho hi nang lai houbung ho lamkai ho hijongle naboncha chung uva pachatna sangpen peh toh nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Chuna ho jal a program loupi tah ichai thei uvin. Chubana jong, hiche program ma hin, khosah kholhang, adeh in, heng le kom tile, adang jong gam le thil le se te ho hi kho khat ihiuve, toh le tham hen nai pi jongle eiho chu um pouve, ti chu kahi in. Amaho chu dungjui chun toh le tham jouse kana chalha uvin. Tuni hin mellom tah in program imang lha thei uvin. Thil le se committee ho chunga jong kakipana kaga phongdoh in. Chuban kit na thil hi tampi hi sei dinga lom, seilou jong um thei intin, jongle, insung mite ho hi nang tuna ingailu uva, kanu neote, ahilou le kapa neote ngailutna toh, ngailutna hijongle, adeh in ami in neite phat ama program hong le, kei a langa jong kakilah diu jin, kei jong ikhohsa jal a jong hung um inte ti jong kagel in. Ahi chu, ahi chu, kei chu a in neite kahi kit jeh chun tuni hin, ipi hile, nei khohsah nau program hi nei hung lolhinpi u mipi ho jouse chunga avel in kipa thu kasei chule, jani langa pat in tucha ho atong tham dinga kingansei ho hi ivet le phal thei uvin, themkhat cha ga taimo thei umlouvin, mipi ho neh le don ding ipi hong le phat dungjui in, hiti chun eipuidoh pi thei uvin le, amaho chunga jong kipa thu kasei in. Ahi pi chang chu hitai le tuni hin ka ka paneo lunggel le, paneo le insung mite tang e cha, naote ho um jeh chun, achate, amoute toh, ka paneo lunggel uva, thilpha bol ding neocha hitin nabol uvin, tiuvin, tia ahin sei dungjui uva chu, thilpha bolna ding lampang jong neocha kakigong uvin. Hiche a chu keiho jong ka insung u, inneite, kinchaina langa di chun, thilpha bolna ding jong chun kigong uvin katin, asuhtumu le langa hin choi uvin lang, tuni hin inneite langa kon hin kakipah uve kati khel u hi, bolpeh thei jong kanei pouvin. Kabolpeh thei pen u chu, ijole, tucha hon neh le chah eibolpeh u khu, chu khu ineh uva, ahile chu chu inneite langa patna kabol thei pen u hi mai intin. Tun, thilpha bolna lampanga chun, thilpha bolna lampanga jong hin jat chom chom ahi jeh chun min hi kaban jeh hile thil ho jong chu achom chom a suhtup sa a list goltup chet chet kati le, themkhat chu kahung nungkai diu kha u hintin. Ipi le laiya an list an bol dungjui in. Jania, a list kabol tuh lou thu hin kei chun, ipi le kibol a le chun, amasapen a chu, pute a pat le kati le. Kai numei pasal chu alhan khan u le. Ipi le hoiche jong le chun, thakhat nei tho tho vin. Kipa min, tuchung program u conduct kihol lai in, insung program kidan le khu hi he su kai vin. Ai tia le chun houbung kilhing, khulhing kihi henlang le chun, insung program kiti jong le mun chom ho lou di hin. Khua kisei jong le, akoi jong chu kium deh lou hin. Eile tute bep kin, keini ucha, keiho ucha le tute bep hin. Hiche chu insung mi hi ngansi thei lai lai a hi, hita na pan di hi ta ti ngansi jeng le amahon jong eigel kha uvin, amasatah in tuchunga conduct eilahpeh u Pa Thongkholun, ama hi thilpha chunga neocha kabol nom uvin chun bol phante. Abana, Pa Khaisat, Masimjang, ama hi program jouse u kipatna diuva ithin sopi pau. Ama jong chunga thilpha neo khat kabol nom uve. Chuban kit na, tuchunga hung jouse lemna thu, lemna eineipeh u, Pa Khaigin, ama jong thilpha neocha kabol nom uve. Acha. Abana, Jiva pute, phat eilahpeh u, Pu Thangmang, ama hi tuchunga ipu pau hi. Abana Pastor Lunkhomang, Jolang le Pathen henga kum khat eisempeh ding pau. Aban kit na, aban kit na Pa Khailam, ama jong hi insunga dinga tua kapate khat ahin. Ama hung theilou dan hin, ahung theilou va hile, ju le khat in lahpeh tan tin, akoi ti leu chun. Aban kit na Pa Khaimang, amaho hi ka paneo te ho. Hiche hi kin ka phatsah sah a insung mi ka kihul ngaito ve no. Khulanga order dungjuia kibol e no. Jou le ka u tenin ahilou le insung mi ka eiho i kibol, i kithil kipe ve ti pou tin. Khulanga Israel langa kon Israel or le na khoa ko. Chule Pa Khaipao, KP Thinghizang Inpipu. Ban kit na Pa Thangminlen, Lenboy. Anu, Nu Nemjoi chu hung lapi hen lang. Hoilang gei tam? Ti. Aban kit na Pa Haokholen, Tuila. Ama jong hi. Um kit lou le, Pa Semkho, mai hoilai kati ram ke. Khu ke nai. Sangpa in tam ti ve. Chule, Pa Nehkhongam, Nehkhongam. Mai le ka paneo alai lhapa chate toh Semkho nao ahi e, ka naote. Ban kit na Pa Thongkhohen, ama hi hilai a cheng hin, ka naopa, akhoh na lulu nin, a duty pa toh na kitun duty mun langa, ana che khan. Ipi le koipi u tin na. Loi chochong um am le. Chule abana Pa Hemsei. Pa Hemsei. Ban kit na tucha lampang lai du dan hin. Pa Dempau, Rempau, kani chapa. Amonu. Bana Pa Henkholen, Thilnase Housepu. Hoiya um tam, mai hung chu amen. Hung loi u. Tu chunga hi gang jat jat na ve nang, yu la ke ya le Israel rang order in kei jong, i sanam ha ka lhun na ka gan thei le no na gan thei le. Chuban kit na Pa Henkholun. Pulanga na pu pa ven tute ho, hiche hiche an ti dungjuia chu ngailutna lentah nanei uva, hiche dungjuia chun kibol e. Bana Pa Lunkholal, Bungphajol, Helun, Eineipi, chu hung le phante. Ama jong hi avel vel a, ama chu na got na am tia hi ka paneo chun pu an sei peh in, avel a in doh peh chu hi e. Bana Pu Pa Lhunmang, Saihanjang, Mama. Aban kit na. Aban ho hi, pute ho hin ban sim lang katin lai, Mamang in adang bang hung lo na, koima hung lo na lo ham Mang na. Lhachalhun Manga hin Pa Lhunkholun toh, Pa Henzapao, Pu Lhunkholun song, Pu Lhunkholun, ama chu amounu nung lahpeh le phante. Hung gang o, hung gang o. Ahi, pute lah a, pute pasal ho lah a neopen pa mo ahi e. Chule tua hi Pu Hemjapao, Pu Hemkhopao, Pu Ngamhou, Pu Thanghou, Pu Henjakhup. Pu Henjakhup. Hiche hi Mamang koma piu ten jeh chu. Ikhat ni atu chunga hi, kanu neo amin kiphana achaina hita tile asopi pasal ho. Ki um hi jongle asopi pasal ho. Mun chom chom a um u jongle amin pa chu hom thei thei na hon ahung thei lou ahi jongle ahung pen pen khat ni pe pe uvin ti chu hi a chu. Hichu, pute ngailutna le pute jana jal a an bol hin. Chubana, chubana, tua hi Pa Khaijang, tucha ama hi, koima hung lou ba he, kamu lou he le, koi a. Ale bana tucha lam pang hung David. Pa Nehjang. Si, hello. Ama hi kapa neo dinga atubul nahi e. Chubana tu chunga program a hi gen a kimu jou tapon jeh phat chun, keini ucha la kibui toh kamu jou hon lou phat langa mi kangensen le Nehkhou, itupau Nehkhou vin ana mu in, jan hi chun tua ikinu, iman theinau, ankong isem theina pau hi ama kinganse ahin, tom ngaiso a, ana ngaitona chu jan lha jan hi ang chu ichan ham khat boi a ni lhung chan a chu an boipiu hin. Jeh a chu, pute in akingansena, jangaina neitah a panlah a chu thilpha neo khat kabol nom uvin. Hung le phante. Nehkhou, Houpu, Henliansangpa. La. Ti chu hin tu bana, tu chunga i uva i seu i songdoh u hi, keiho ucha ho, damlou veiset toh kaboi uvin jong, nangma kin tabanga na kingaito ding hita, tute ho mi ni thangneo ana nganse teni chu, amani jong chun, amani kin tabangin, guju dai kai nu hijongle khohsahna neitah in, i gache u i musoh kei uvin hilai mun khu nai dih lou hin. Tui jong hi ina kilhoh hon a, ina patna hi, baltin a kilhohna lang khun a toh hon ahi in. Kipa um kisa mama jeng in. Pute jana le, ahilou le, atohna chung hon a tom ngaina jal hon in. Achung hon a thilpha neocha cha kabol nom in, amasan Gogo. Ama hi. A in neipi damlou jong thei poi jongle, a in hi ang, anu lam nu Kaulhing nei hung lahpeh le phante. Thil ho hi, i khutna um jongle, i mopoh i peh peh, i peh doh a le, aso so i hora na va hi, han ban um lou. Ta chu alhun lou a le, amaho kikah ta. Case tu le jongle, i ho ja pha lou deu ta. Chule tupa Mangminlal, amani hi mistri na, mistri teni hi ne. Mangminlal, Lalboi. Ama jong tuna chu hung lhung, anu Kangpokpi lang jana hung lhung, akimuto hon lang vai gei diu hon. Athi. Pa me ama jong hi mistri pa, mistri atohna hon hin ama jong hi, ama dih dih hi, langa hi, ima jouse khat pa chu het diu ahile ama hi, a level diu hi, a chu achanga pe ta kipe a tuna imu ko ama thahatna hi. Chubana nute langa hin, ai, hilai a hin, lunggel khat chun insunga ahen ho jong hi, atulai hin thusei thei jong hitalou, Pathen jal in kapa jong adam lele in, thusei thei ta hijongle, thusei thei ithei le chun tuna kei jong kadin lou ding hin. Ahinla alim imu hi, hi jeng uvin ikipapi uvin, kanute ho jong ta, kapate ho jong, ate ho jong phat phat beh hi, kolut te ding ti chu, ana kigon lai hin, phat phat hi ahung kigong in. Tun, kanu te la anu Hoikim, ama chu achunga, kanu neo changa kichen ding kapa neo vin. Thilpha nabol, thil neo khat la nabol un ti chu hi in. Lahpi thei umlou vai le, umlou ham. Lai kanu khat nung hung lahpi in tin. Bana, insunga dinga kanu te la kapi te la o. Hichea kapa neo kati ho dinga anu, kei dinga kapi ta, kapi Tinkim, ama jong ngailutna nei tah in, amkut toh ahung kondoh in, ikipapi uvin. Ama jong chu hung hen lang. Tuni kanu neo mina na kichen dinga kapa neo thilpha neocha nabol u ti hung kisan le phante. I platform u hi asang diuvin. Amkut kitoh ho ding hi ui hui diuvin. Tua ibol ho hi Israel langa ho ana vet ding ahin, nahung u jongle Rasi ni ten hung uvin lang. Abana laiya inpi nu, inu o, TSP, nu Hatkholing, nang jong hung lang. Nanaonu mina, mitsanga na kichen, amina na kichen dinga kapa neo vin. Nang holna hi hung kilah la chun phante. Nalim u, nadin dan u, namin ha ho, ahoi lou le, eiho lah a kichai ding le phan, Israel lhung ding a chu kan sei thu hin no. Akei jong hi ahoina thei thei a kam vang, kei le kahoi mo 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 hi upai am. Ahivanga kho ai le cameraman ho kei chu Shahrukh Khan mai ham ko ni tu pi Israel langa namu ding. Bana, ijeh a kakou kou a hung lou, kanute lah jong kakinelpi, kakimuto le kakikiu lang lang jong kanute vanga. Hitabang kha ame kanu Nemjohoi, hoilang a um ham. Tuni hin, hung loi loi ni ama chu. Jou langa pat a kikou ta. Ama jong hi, i vet le thao che chu le hing mo thim in oi le chun akijam doh, a imu doh chu ta. Ai, aban ana kou ta hung kai no. Phat a kino in. Kani te ho, ijeh a U Rempao ti ho, U Khayang ti te ho chu, kapa neo te ho, kapu sopi ho, kani te ho nen tua hi, keimani te le kapa neo te ho, sopi ho, kani Phaltin, ama chu, Boisi, tunu Boisi, ahung in, nanu a hi hung lah pi le chun phante. Na pute, kei pate program hi a nang a jao lou, ken kan gum phat an nang ka pi re ne. Nge, nge. Chubana, tulai a alak pen, ka nite lah a, ka ni Kholneng. Ka nu Nemjoy, thu ngai lou nu. Koi langa ma ve ni lai ko va tua hung lhung na na. Linboi a hung soi che. Athu ngailouna lama hi sung langa ni koi khau chu. Nangni chu ipi kipe nei hon alam na kipe. Bana, paneo, chate ho, tute ho, tilang ho, na Lhingnei, kau Lhingnei, Jehovah hung nu chu. Jehovah mi chan lou nu tua ma chan kilah le, phante. Chujongle, kau Hatkim a jong hi ama hin, in lah tha le phante. Bana Tinkhonei, Buljol. Bana Tinkhongai, Ngangai. Chule Vahneo, ama adamlou jeh a hung thei, ama jong hi ana pohpi hen lang hile phante. Bana Tinkholhing, kapa neo, anu min lou Tinkholhing, U Lhingboi. Ama riri hi kapeh lou a le kapa neo, songdoh a hung doh lou vang a, ithat dinga hung doh mei ti a khohsah. Kanu min lou atin. Jeh a kahe nei le ama hi. Ave ve la sei sei jeng. Bana Ngahneo. Alou le ti koipi tante, ahung lou hi man pi de ta le na. Chubana Kau Nehlhing. Lhing la. Ama langa tourism na ding doh ding. Bana Tinngaining, kanaonu U Semkho, Joang pa man, paneo chanu, umlou le, koi ham khat chun. Ban kit na, Nu Ngaichong Thenlasi, koi ham am, kapaneo cha kaloipa, in neipi, nana hol teitei diu ahi atin ahi. Langa pat chun na jong, na chi dan jong kisuh diu hon na, Israel lhung ding ahin na, na min ha jong thulim diuvin. Rasi nei tan ha in lang. Khuti lou le Israel ranga hon khulang lang ho hoi moi ti kha uvin te. Chuma ele. Hiche chu phat khatna ka paneo deisah ho ahilou le insunga dinga tile phat te tia kan gel ho, kan gel khom ho hung kibol thilpha neocha ti chu bana hin. Tuni i program u ijou a isei u. I program u hi thil dang dang a chu boipi tamtah nei jongle khan adehsetna chu songdoh chu aloupi pen ahin. Kipa thu jong seiyuvin, KP Thinghijang houbung Sabbath ipi kiti tam, chu houbung hon. Jews jong kati jongle dihlou. Man, ipi ama kati jong dihlou, ajana. Ipi le nahon program tom ngai tah a, nahon program u, thinsuna, hondohna, kin program tah. Nachai, neichai theipi uva, inneite ho jong. Ka program u, u le nao lah a, hung khom mipi lah a, maipah neilha jal uve kakipah uvin. Avel vel nachunga kipa thu kaseina ban uva. Thilpha neocha kabol nom uvin. KP Thinghijang. Houbung chairman pa tenge, ipi ho. Houbung te le kihet u le jeng, sei te. Chairman pa hung nang. Tuni ipi ang khat na min nem na ti khat le ipi ang khat mi khat. Mi song khat in, keiho chu la chun minister pa chu pon khat silpi pa kabolpi nom uvin na. Nangho chu mi som lang nei phat nung chun kalung u dong ken ipi ang le na, kipana jal a chu hitobang program, nang ikhat jeh uva chu thil kipa thilpeh a thil khat kan peuvin. Nangma in nalo lo nakilon lang. Hop thei dan a lai a chu hiti, hiche ho ahin na. Hiche ho chu, ti khat chu nangma ho ka ai ti tante. Kakipah e. Kipana jal a, kanu neo chunga thilpha neocha ibolna chung uva, achang jouse in lunglhaisel a nahung kisan jeh uva velin, naboncha chung uva kipa thu kaseiyin. Chujongle, mi thil hi ibol a hile, alhing achamkim sel tai ti jongle, ikom cha khat na thil khat ni apoimo tah a um ti jong aum kha jin. Khonung jongle, itiham khat na kabol lou, thilpha bol dinga lom tah tah tamtah hi bol lhai kha um jongle, ikihet them diu. Israel langa patna hichan a lunggel gam le lei kisukhom jeh a hi ikiheimil he ta hi na lhaset lou diu. Hi mai e. Chujongle kalhinlel na ho le nei het them diu ahi ti chu in neite langa kona kaga taona hi mai hen lang. Kakipah e, in neite, tile, kin neite a ka program u, kamanna, thilpha neocha kabolnau le, kipa thu kaseina, chan chu tante. Kipa umin. Go hung jing ding ham tai, kicha soh kei diu katahsan in. Pathen in ima pui uvin, go le dai, imacha umlou, boina umlou in, iphat ho chai thei uvin. Pathen thangvah uvin ahi. Iphat u achaina pen, ihung lhung tauvin. Phat khumkha na le ankong taona, Pastor Lunkhomang Laimanai, aman phat hin lai intin, chule kei jong chulai a kiging louhel kiti le, ginchat phah louhel a lai a conduct kahung pan a, phat tol a kahung pan hi, nalung u jong dong intin, kei jong kalung adong in, ahi jongle, iphat ho ahung kigong banga ihin tol lou ahin, hapbe neo neo um jongle, kam them a, sei them a, bol them ti chu umlou hin, kei a hi ka conduct bol jouse jang kei a katol lhah chu, chu kakin a kanei jing ji ahin, chulai sunga seikhel bolkhel aum ahile in neite ahiloule kholang gam a ana ve di ho hihen lang, houbung chom chom tamtah ikiloikhom uvin, chuho sunga seikhel bolkhel tohkhel um le Pathen mina ikingaidam diuvin jong, nei ngaidam diuvin jong temna kahin nei in, tuin ankong, an neh taona le phat khumkhana Pastor pu phat kahin pe. Kipa ume, phat jouse chai thei koi pau, i pau Pathen thangvahna kahin pen. Pathen lekhabu theng ivet nai le, nabol natoh chan u chu Pakai a pedoh jing un, chutile nathilgon u boncha lolhing ding ahi ati ma bangin, tunin program gon ho lolhing tah a Pathen in damna eipeh jeh uvin Pathen thangvahna kahin pen. Phat jouse chaina le ankong taona kahin neina dinga Pathen jana ibonchan ding dingkhom u hite. Tao hite. Thangvah dia lom, vahchoi dia lom, choi a dia lom Pakai nangman nahi jeh in avel in namin loupi kathangvah kit in ahi. Tuni nikhon nachate hon program kana gon ho jong Pakai, aphat mun le nidan dungjui a nangman neipeh uva tuni nikho a program sunga boina le hahsatna ho toh nangman neichomkhen uva, program pat til a nasopa taona le thumna mol tah te nasan a, program sunga program conductor ahin, chuteng tah le akimangcha ding ho, lhansong hong ding ho, houbung mite ho ahin, chule program sunga katoh katham u, kasei ho jouse jong boina le hahsatna umlou hel a kipan a chai thei a neikoi jeh uvin, O Pakai naphatna jal ahi ti kahet jeh uvin avel in namin loupi kathangvah kit in ahi. Chule Pakai ahung khom ho jouse jong nalungsetna noiya damsel a neipuihoi nagongset u hilouva, tua hung kikhendoh ding kahiuvin, kahung kikhendoh ding tah u le Pakai, insung mite a kona hung khom ho jouse, sopi u le naote ho jouse jong Pakai, O, tahsa a kamgu keu a kile louva nehkhom ding ankong ahin sem ho jong hi Pakai nalungsetna noiya ne ding adon ding jousen tahsa a Pakai damna kanei uva, hatna kanei theina diuvin phatthei neibohpi diuvin nakoma katao kit in ahi. Chonset thina kaum lai tah uva ngailutna thisan theng tah hung lhatdoh eihuhhing u Pakai Jesu min in nahenga katao in ahi.